Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng Merry Christmas pà mvrá wvnge. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshà mòngkà 1 tut 26 cì kèní 38 cì. Yesu gvlv́m dvtáò we dang. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galile rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vryv́ng svng dvzá lòe. Àng nø Dawi dvgø̀ng taqkèní Yosep lá nò we tiq pè svng vtv́nshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿí nø Mari vryv́ng gòngá mì nø àng svng jejú vtv́ng èlú nò mè nà pà mvrá a lòe. Wekvt vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le wa nø a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq. Vkàngpè angmè mèdo Mari nø ngà taq tuq ra we shànshér pvlacè jejú nø pàwalv́m ngà nø vto vpǿnge ma wa nø àng wedø nøt taq dvdvmshìe. Yayv́ng shø̀n we dang taq jø̀ngjǿng ni nøngmaqí cv̄nshì rà v̄le. Elizabet nø shànshér pvlacèí dv̀nzø̀ng taq sórí shamèí shø̀n we nø svmarérì í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlú nòe. Nà góng taq vl we cv̀mréí cèí gø èshøt ègv̀n lú nòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng di høq nø kadø í nø yadø nà pǿngvtnø ma wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 41 cì kèní 43 cì taq wae. Yayv́ng nøngmaq cv̄nshìlv́m tiq dvng v̄le. Vkàngpè angmè wa nø Elizabet ní mèdo Mari svng shvri ngòe. Elizabet nø cipshì taq sórí vkàngpè angmè wa nø angí vtoò we dang svng yv́ng lúnshìe. Wedø í rvt nø muqlàng dvzv́rí shø̀nò we gvray nø nà nvng tiqdø v̄le wa nø muqlàng dvzv́rí mèdo Mari svng dvtáòe. Mèdo Mari nvng tiqdø vl we vkàngpè nø dèní angí vtoò we ang góng taqe angí ríò we vkàngpè Yesu mòngkà nø vsvng jø̀ngjǿng ni í ráì wa lòng svng mèdo Mari vto bǿà. Yalòng taqkèní nøngmaq gø vtoshàì nø dèní pvlacè taq cúnshàì we íshàe. Wedø í rvt vkàngpè nø mèdo Mari nvng tiqdø vrvt mèdo Mari gø nøngmaq svng rvtø̀ vrv̀m taq mvkuklv́m dvbvnglv́m íe wa lòng svng nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 39 cì kèní 45 cì taq yv́ng lúnshìe. Wedvng nø Mari nø Elizabet yv́ng di nø Elizabet svng dvzumò we dvng íe. Elizabet svng dvzumò dø dèní ang lòngzà pè svng kv́m we angcǿ angcèrì shvngbe kaq svng Marií gø dvzumlv́m í daqe wa nø dvbvnglv́m í daqe wa nø nøngmaq kv́m ràe. Angcè pè lòngzàcè nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa nø nøngmaqí vtó ràe. Wedvgvp nø jejú èshøt ègv̀n shvngbe gø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa nø Marií dvtan nò we shvdiq zi we kà gø íe wa lòng svng shvdǿm we íe. Mòngkà tánøng we gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. dvcv̀n daqá dèní, Dawiò mvré Betlehem taq shø̀ bǿà, dvbù nø ní vtoì Christmas. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè, angcè lòngzà zí kvt shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciq ciq shvri ngòe. Reng vchvng we Jejú gøn pà muqlàng kèní laq daqà, nao ngà mvrà rvt svng gòng shvleshì nø, nìnà kung taq tuq daqì, nøngmaq chutchvng shvngmèshìà. Mèjì pàzí dèrì gø, svmwang yv́ng oqshùrì gø, cv̀n daqá dèní, Dawiò mvré Betlehem taq shø̀ bǿà, dvbù nø ní vtoì Christmas. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè, angcè lòngzà zí kvt shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciq ciq shvri ngòe. O, chvngkvng pè, twe chvng we shvng mvdvng kvng pè, angcè lòngzà zí kvt shìhø̀ ní èshònge, gvray dvciq ciq shvri ngòe. Gvray dvciq ciq nòngø. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pvmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø goziq lùng banlv́m dang nvng cing dø tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Tiq taq nàò vgo chv̀ng shvngbe èziq kèní nø mèjòr wa nø dètá we íe. Wervt tiqlvngcè yøpma ràe. Mø̀íni yøp mvbø̀n nìnø gopi tiqgok èaq nìgø shvlae wae. Vní taq goziq mvdv̀m gori dø vshv́m kèní ngúng mvnøqlá ngùng rvt íe wae. Wervt tiqaq ràe. Mø̀íni nv̀mcìtì tiqgok èaqò, mvcatshí tiqgok èaqò lòng nø shvlá vtv̀ng íe wae. Vshø̀m taq dv̀nggvng lùng mvnvtkéò dø vshv́m kèní nøt dvshàlv́m luq rvt íe wa nø dètá we íe. Wervt nøt lòng namshìcè èwáshì. Vrá nø vgo mvcì svng shvtìnkéò we mvtúrì 10 dang vsháng v́mpà mam weí shvtìnkéòe. Vní taq mvløt aq lòngí gø shvtìnkéòe. Vshø̀m taq mvnøqlá vkatshì lòngí gø shvtìnkéòe wae. Vbì taq cvga kvmùng dvchit mvnøqlá vm lòngí gø shvtìnkéòe wae. Pungwà taq mvshèr we nv̀mbø̀ng cøp weí gø tínsháòe. Vchuq taq yøp rvtø̀ mvman weí gø tínsháòe. Shvngøt taq yøp daqke vgo shvngbe gvdòngí wv̄mshì mvdaq. Vshat taq zā daqke vgo mvcì svng nàshì màdvzá rò dø bv̀nlì wa lòngí gø shvtìnkéòe wae. Dvgø̀ taq dak dvdvm we mvvl vzing bø̀dè dø vl weí gø tínsháòe wae. 10 taq kà mvshø̀n weí gø tínsháòe wae. Wervt mvdv̀m ram taq vbá we 10 ciq rvtnø vgō mvcì shiqshàn tvrà svng gvyaqkéòe wa nø rvwv̄n paqzí hánglv́m dang taq gø vnǿn dvzá ròe wae. Vgō mvcì taq zǿmdv̀ng we v́mlv́m aqlv́m nv̀mbø̀ng vhàraq nøt vhàraq rì luqtv̀m dø zí mèlú nò yv́ng kèní gø vgō mvcì shiqshàn dang svng gvyaqkéòe wa nø shiqshàn dang nvng cing dø gùn dvtøpmò nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng wa. Ram ram wacé shvngø̀rì vjá nø zø̀ngrvtø̀. Rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Pìpì wacé nvng bv̀ngrì gwè dv̀ng wa wa rvtø̀. Rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Søngsøng dø we rvgaq mvdv̀m shòrshòr svrgv̀ng tuq daqì gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shá Betlehem yv̀ng Yesu gvl bǿà. Ram ram wacé shvngø̀rì vjá nø zø̀ngrvtø̀. Rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Hwì hwì wacé nvng bv̀ngrì gwè dv̀ng wa wa rvtø̀. Rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Søngsøng dø we rvgaq mvdv̀m shòrshòr svrgv̀ng tuq daqì gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shá Betlehem yv̀ng Yesu gvl bǿà. Søngsøng dø we rvgaq mvdv̀m shòrshòr svrgv̀ng tuq daqì gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shá Betlehem yv̀ng Yesu gvl bǿà. Betlehem yv̀ng Yesu gvl bǿà. Akvt nø døngku dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni døngku lvmv̀ng taq shóngnøt kuwàng wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Shv̀ngkà tāshì we vnvm chvng ma shóngnøt vzø̀m we vní gø døngku shvzøngshìe wa we nø angníò shóngnøt vzø̀m nø tiqchø̀m tiqgóng svng vrv̄ngshì we tvrà íe. Wedøni shaqré shaqtvng rì taqkèní nøt vrá we tvrà taqø dvkø̀m nø døngku shvzønga we gø v̄le. Welòng nø kadø vcvr we tvrà í ma. Døngku shvzøngshìe wa we tvrà nø shóngnøtò nv̀mlat nv̀ngpv̄n gø íe. Nøngmaq cúnshàì we mònggv̀n yachv̀ng dvpvt lvpat vní vkyvk vtv̄ng nø shóngnøt íe wa nø kàrurì taq vtv̀nò we gø yv́ng lúnshìe. Vsvng gǿ vrv̀m nø shóngnøt wa lòng svng lún mvyǿ we vsvng rì wa íe. Vsvng rìò shóngnøt svng vtoshì mvyǿe. We shóngnøt nø pv̀ng yv̀ng ngv̀ng døng dvzv́r mvyǿe. Tiqkvtkvt shóngnøt cø̀mri we lòng nø rvtø̄ angdungcè taq dvtnv̄m nø vcv̄l we gø gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Angpè angmè shaqré shaqtvng rìí dvtú nø døngku shvzønga we døngkurì taq gø tiqmaq nø wedøngku shóngnøt vzø̀m nø mòngzø̀ng vl we døngkurì gvzà vl we døni tiqmaq nø vcv̄rv̄m we gø yv́ngshìe. Welòng nø vní gǿò shóngnøt tiqlvp kèní vcvtv̄m we rvtø̀ kèní pv̄ngshì we tvrà í we svng yv́ng lúnshìe. Shóngnøt wa we taq nøt mvcø̀n tiqgōng kølshirà tiqlùng ku gø í we rvt vdèò rv̄mjà shóngnøt vzø̀m we døngku pè døngku mè nvng gø rvtø̀ vrv̀m shvrv́m shvráshìlv́m nøt vtokelv́m cíngsháakelv́m wa we nø shóngnøt kowàng tiqlùng ngv̀ng dønglv́m dvpvt laqni vkyvk we íe. Shóngnøt wa weò kùngà nø mònggv̀n taq zaq vtv̄ng we nònggùn kùngà gø íe wa nø shø̀nkà vl we íe. Shóngnøt wa lòng taqkèní pà gø wá dv́ngshì we íe. Vsvng tiq gǿ taq shóngnøt í mvrà chutna lún we dø shóngnøt kèní dvzøm dvzit we mvkoq dvdí we tvrà shvngbe svng wá lún we íe. Wervt shóngnøt kowàng wa lòng døngku vdùng taq tiqdvciq ngv̀ng dønglv́m dvpvt wa we nø tiq gǿ nvng tiq gø døngku pè døngku mè ní nø kadvgvp gø shvrv́m shvráshìlv́m nøt vrá nø vzø̀mlv́m cíngshákelv́m bvnchvtrì vrv̀m taq vrashì nø nøt vzø̀mlv́m nø mvdø̀ng í we rvt døngku vdùng taq tiq gǿ nvng tiq gø tasv̀ng kà táāke nø shóngnøt kowàng vdùng taq ngv̀ng døng dø vzø̀m lúnlv́m dvtit tvlē we yayv́ng nvròe. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng oqà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm vdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm te vtvng gvray. Nà bø nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cø̀shì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Dvgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm vdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm te vtvng gvray. Nà bø nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cø̀shì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø dvgá dvgø ma. Nà nø nà nø mvn angkàng, nà nø nà nø chvngkàng pè, nà nø í we dvgá dvgø ma. Nà nø nà nø mvn angkàng, nà nø nà nø chvngkàng pè, nà nø í we dvgá dvgø ma. Nà nø í we dvgá dvgø ma. Nà nø í we dvgá dvgø.